GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gabos na mga parantabay kan Tudi sa GB Albay Ahead. Ngunyan po na primera dia kan Hunyo 2023. Minapa sa Indo na naman tabi ang programang ini. Hatod sa Indo kan Tudi Congressional Office. Sa pangangenot ni Congressman Joey Sarte Salceda. And of course, ang staff dyan sa 2D Congressional Office. Dyan po sa may kagariran ka Ninong's Hotel. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po, mag-iba-iba kita sa Godyan na alas 5 nin pagkahapon. Maray na hapon sa 2nd District kan Albay. Legazpi City, Daraga, Kamalig, Manito, Rapo-Rapo. And of course, ang enterong probinsya kan Albay. Bondian sa 1st and the 3rd District. Pati na sa mga lugar na pig-abot kan sa tuyang broadcast. Sa paagi po kan traditional radio, Facebook Live, DCGB app, YouTube, asin iba pang mga channel na nadadangog kita. Maray na hapon tabi sa Indo ka boss. Ano man ang sendong pigigibongon yan. Sain man kamungon yan. Bata bigla sa nang buminagrat. May nitunong pa siya nakasubago. Pasiring ako digdi sa estasyon. Biglang uminoran. Sinibot baga kita samo-samo. Siyempre maanap kita kigilid na mapauraw-urawan lamang. Ini ang marauto na di. Ali ka sa init, bigla kang uranon. Ay trangkaso, abo si ipon, usong-usuan ngunyan, kago-ko. Kaya ingat-ingat tabi kita, ingat-ingat. Susangaw pa kan tinampo, marauto na yan sa ginhawa.
Anyway, dakol kitang papag-ulay-ulayan digdi sa programang ini, kaya relax lang kamo dyan. Kami naman ang bahala kan mga pagpapaabot ki informasyon digdi po sa tuyang programa. Ano? Kaya luay-luayin to sa nini. Hunyo na bagay tabi ngunyan. Nano ngaya? Tapos na superistahan. Pag Mayo talaga, grabe ang fiesta. Pag Hunyo, ikaw man gila yun. Dire-diretso yan. Pero grabe talaga pag Mayo, adi. Kaya nakulunan sa Sharon. Sige, so Hunyo na ngunyan, di patapos ang klase. Patatapos pa sila ang klase. Tabi na rago baga sa school calendar. Imbis na June magpuon ang klase, supposedly, kung ibinalik o dati sa ng school calendar, mga June 5, school opening na. Usually, baga-araw ka yan, mga first na Monday or second Monday kan June, dyan minapoon ang school year. Ba't ngunyan, dai pa, patatapos pa sa na school year. Iba nga ni, July pa matapos kan school year. Uyog-uyogon mong pahit, ayan. Nagkarelibong kita rin. Ngunyan, proposal na ibalik sa dati. Ano man ka mo, abo na nindo pa ingaloan so mga aki mo na so mga magurang na yun nagpaparagarastos sa tuition. Itong grabe si epekto kan pandemya. Kaya tulong taon, binarago sa school calendar. Ngunyan, may pag-iisip na naman, bagon, ibalik niya sa dati. Pati ang K-12 program, i-revise. Amiendarang gibo naman na K-10. So dati, na basic education. Hindi kita ka ni maarasin sa pag-araw kayo ni Ong sige, ang paburo-barago. Umala. So, ito nga ni makuapo ko, sa Katanduanes, sa aga pa siya naan moving up. Sa aga. So, kung makuapo, ma-moving up next week. June, aros ka mga anakan June. Maburokas ang klase naman August, na supposedly kan mga nakaagi ang Bakasyong Grande, April or March nga ni to May. Or April to May. Pero ngunyan, ang siste, Hunyo na, dahil patapos ang klase. Mga barakasyon, June to July, ta August na naman ang pagbukas kan klase. Ay niya ako, sabi ko mga magura, ano nangyini yung paitang ini? Dahil nang rugado sa mga aki ngaya. Talaga. Nagpasyar ako sa sarong public school digdi sa Albay. Inirip ako kung ano ang mga requirements sa mga malaog na grade 1 paitaas. Dakul ki mga requirement. Lalo na kung mga grade 1 ngaya. Dapat ngaya may certificate ali sa eskwelahan na pig-adalan kan kinder or preparatory. May PSA birth certificate. Maagi ka pa sa examination. Taduman, marangking kung saan kang seksyon pwedeng ibugtak. Iilingon kon tatao na magsurat
tatao na magbilang, tatao na magbasa. Matindi yun na di. Ha? Tapos, igwa ki examination na duman maisiyan kung pwede ka makalaog sa Section 1. Iyon ang sipigapod na cream of the crop. Yun ang so mga best among the best. Pag Section 1, garo special class iyan, kumpisto kan mga matatali. Dati-dati kan mga panahon baga, may pigapod na heterogeneous, may homogeneous. Yan. Pag homogeneous, so mga matitibay siya na yan. Pag hetero, mixed iyan. Yan. Ano? Kadaklan ko niyan kan mga eskwelahan nakafocus sa tulong subject naman sana. English, mathematics, science. Isa na ba yun naman sa Pilipino? Apat. So iba, medyo bako naman talagang titutukan. Pero kadaklan kan titutukan ko niyan, science and mathematics. Tadyan sila nagkukuake mga pambato sa mga math olympiad, tapos sa mga science competition, etc. Okay man iyan, at least mahasa lamang sa mga aki. Bata tatanamis ko niyan, pag pa-eskwela, bako na karaw-karaw. Bako na karaw-karaw. Tagama ka na ki 50,000 ang sarong taon. Nataman nga 50,000. Kung 3,000 ang kada bulan na tuition, times 10, 10 months bagaan sarong school year, that is 30,000. So libro, so librong gagamiton plus school uniform. Kumusta ka? Bakong aboton 50? Dahil pa dyan kasabay tatanim so araw daw na pamasahe kan aki. Subalon kan aki. Sumaatod pamasahe. Kumusta ka? Grabe na di, ang pagpa-eskwela ngunyan, talagang sabi nga ni kayan, investment iyan, tatanems. Ma-invest ka sa edukasyon. Totoo na ang edukasyon, mga ipagngod, iyo ang sarong yaman na da pwedeng habason sa imo. Ang dunong mo, or katalian mo, matali nga ini, iyan ang bagay na daipili sa imong agawon ni Sisay man. Nasa payo mo yan. Nga pagutan ki payo, nata so nasa payo ka ito, makatransfer si mo, makuha mo, mahabas mo, nung ka. So yan, iyan ang yaman na day pwedeng habason sa sarong persona, ang katalian, ang kadunungan in sarong tao. So, kayo po na mag-invest mananggad sa edukasyon. Sabi nga ni kaniba, dapat nga mga aki pa, pakusugon ang fondasyon kan mga aki. Siring sa paggibo nin arong, dapat makusog ang pundasyon. So poste, kung ano pa dyan sa irarom, dapat makusog. Mientras na nagpapaitaas ka, second floor, tanganing di magyugo-yugo. Linugon man iyan, matindog man gila yon. And like manner, sa pagpapaeskwela sa mga aki,
dapat pakusugon man ang pundasyon. So you have to invest sa edukasyon kan mga aki. Anyway, para sa indaman sa na iyan, para sa sendang karahayan iyan. Kaya baga, dakul ngunyan ang mga aki na pigiing ganyar na you strive more. Mag-adal kang maray. Tadaiman nga kaming ipapamana sa imong yaman. Botsabiyo na yaman, mga properties, mga daga, o ano pa man, no di ngaya an edukasyon. Iyo ngaya an ipapamana mi sa endo. Kaya mag-adal ka mo kitultol to reach your goal. Ang saro sa pinakabagong typical example ka ni Tata Nems, iyo po ito si Mr. Logroño. Mr. Logroño, midbid nindo ito. Bako man po si Bong, Mr. Logroño from Kawayan ma nito. Aki siya na, aki siya nin para uma, para lati, simpleng buhay na pamilya. Pigbasa ko so agi-agi kay ni Mr. Logroño, matindi. Pagkatapos niya kan senior high school, luminaog siya sa Philippine Military Academy. Nakapasar siya sa PMA. Sige so adal niya. Bako kan Domingo pa siya na naggraduar, Tata Nems, salutatorian. Salutatorian siya. From Kawayan maan ito. Kaso Martes, tinawan ki recognition diyan sa sanggunian pang lalawigan. Because aside from the fact na siya nagtaon in dakulang honra sa probinsya, specifically in Manito, Albay, siya man ang naging inspirasyon kan iba na to study harder and makuhaan kamautan ang pangaturugan. Nakuha niya sa pangaturugan niya na maging salutatorian sa PMA and naglaog siya ngunyan sa Philippine Army. Pariyo mga itong sutaga dyan sa barangay, San Ramon ba ya ito? O Maupi. Na naggraduar man sa PMA valedictorian. Aki man ki para oma. Yaon kami duman, kan maggraduar ito, daling naman ko sa apelyido. Valedictorian. Tinawan nga nito kay incentive. Ayan. And not only Logroño and Sutaga Maupi. Igwa pa katong valedictorian from Daraga, si Liabe. Hindi nga ko niya enangunyan. Siguro, retire naman gaw sa serbisyo. And all the rest na mga tagadigdi sa tuya, na grabe so pagmaliugot na mag-aradal. Kiusto. Na makapag-tao ki inspirasyon sa iba na kung kaya ninda, kaya man kaniba. Kaya puwan siya na igos, dedikasyon, diligence, sa boda ang pagpursigi nganing makamtan an ano man nagkamauotan. Alas 4:30 ang oras digdi sa 2D sa GB Albay Ahead. An oras hatod sa Indokang. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid Sabayan ki proper diet as in exercise oral daw, Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Oh, Mayor no, dekap ang kalbikang pulang ginamahigos, ang orago na albayano.
Si Adrian Salceda, Adrian Salceda, pag-abakan masa, Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unong masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Dakol ng tinabangan, kaugmaan ng bitbit. Tunay na liderato, masasabing malupit. Maugmang pulang ganyan, maugmang kahimanwa. Buong puso sa pagtabang, uragon talaga. Sa edukasyon, infrastruktura o negosyo, pag-uswag maihiling di kalidad ang serbisyo. Mayor Nonoy Cap, sa imo kami saludo. Salamat sa pagpadara sa kabusta pulang genyo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang legacy niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang legacy niya rumdo. Joey? Bueno mga tugang, dire-diretso pagkitakan sa tuyang mga pag-orolay-olay digdi sa programang ini. Marinapon kay amigong King dyan sa Bangkeruan. Listening da, keriban sa iyong ikos. Ano nang pahit, amigong King, pahit siya na. Ayan, salamat tabi amigong King sa padagos na pag-antabay. Ayan. Ano ni? Ano big sabi kayo ni? Ayan, dali lang. Day po ilaag ang cellphone sa eksan o bewang. Tapag dinaplos, minapotok, minashort ang battery na susulo. Safety tip. Ayan. Okay. Sige. Kaso hapon, ali ako dyan sa 2D Congressional Office. Tamay pig submit akong papel. Pig submit akong papel, invitasyon kay Kong Joey. Na ngunyan baga, nasa bakasyon na ang Kongreso. Nasa bakasyon na ang Kongreso. Ayo. Break sindangon yan. Mabalik iyan pag
Ano po kayan? Pag nag-State of the Nation address na si Presidente Bongbong Marcos, second SONA sa July. Sa July, ang second SONA ni Presidente Bongbong Marcos. So, nagduman ako, tayo nga ni iyan, may pigsubit akong papel. Dai nag-uuraw ang mga tao diyan sa 2D. Ha? Dai nag-uuraw. Bot sabiyon, mga ipagngod. Gustong sabihon, dakulon ki nag-aagad kitabang. Ayan. Diyan sa 2D. Kung ano-anong klaseng pigahagad. Ha? Ayan. May nag-aagad sa bulong. May nag-aagad sa edukasyon. Kung ano-ano. Di man po iyan pigsa sa yumahan kan 2D. Ha? Kan 2D. Di man pigsa sa yumahan iyan. Kasi bago nga may nakauron ako. Ha? Sabi ka itoong nakauron ko, mapagalon talaga ngayaan pagpa-eskwela di. Sabi ko, tabi, ha? Uni ngaya, magibo ngaya ko kay promissory note. Ha? Tada ngaya kami kay sintabo na pang tuition sa mga aki. Bata nga 2 ang college ko. Ma-promissory note ko anong ngaya ako. Digdi sa eskwelahan. Maringay ni ang eskwela na ini nag-aako kay promissory note. Ha? Bata ngaya day ako naka-avail kan educational assistance kan opisina ni Kong Joey. Yata niya ako, naudyan ngaya ako. Sabi ko, sa masunod na sa ng school year, mag-atab ka nga niya ako. Ayun ngaya. Hindi, at least, yan, dakulunon ang nag-aagad yung kitabang. Bastang kumpleto tabi, ang sa indong mga rekisitos, deng dakul na problema. Deng dakul na problema mga ipagngod. Tatabang mataod-taod sa nakamo. Ha? Mataod-taod sa natabi ka mo. Bako man yan outright na sa aga tulos. Ha? Yao na. Siyempre, maproseso pa man kan papel. Boda, ang kwarta, day man din na nakakaputan. Downloaded iyan sa kung sa insain na mga mga hospital o pati sa DSWD and iba pa. Ma-notify na lang siya ngaya okay na. Okay na ngaya. So, application mo, di madumang ka na. Ayan. Dit na puro pasensyang unatabi. Iya po. Dit na puro pasensya. For sure, igwa man ki itatao dyan na yan ang ayuda dyan sa Indo. Iya po. Ayun man, maski arin man gayod na opisina, igwa man ki araw kaya na ipigtataong tabang, ha? Na para sa indang mga nasasakupan na konstituentes. Apera kayan, of course, yaon dyan ang mga livelihood
program. Ining tupad na ini, pait-pait man ngunyan. Ha? Pait-pait man ngunyan. May free medical laboratory in iba man ini. Free medical laboratory and diagnostic procedure for incoming freshmen of Bicol University. Iba man ini ni tabi. Ang pwede nindong aprobitsaran chest x-ray, complete blood count with blood typing, urinalysis, hepatitis B screening, para sa mga kursong nangangipo kayo ni. Sa intabi, ato din sa Indokan 2D ining arkaning laboratory, diagnostic procedure. Sa intabi inigigibohon, sa mga private hospital, Tanchuling Hospital, Esteves Memorial Hospital, Allied Care Expert Medical Center. Sa inining Allied Care na ni. So ACE baga, ACE Medical Center sa Bugtong, Jaime Bereses Memorial Hospital sa Tabaco, Zone Medical and Intervention Hospital sa Binatagan, Ligao. Yan. Di tabi. Free medical laboratory and diagnostic procedure, documentary requirements. Photocopy of any primary valid ID. Actual ID shall be presented. Original barangay certificate of indigency with full name of client student, dated upon pre-registration and purpose indicated, must be for medical assistance. Photocopy of BU College entrance test, notice of result. Iyan. Okay? Pa. Paano tabi nindo ma-avail ini? Steps on how to avail the free medical services. Number 1, free register at this link, rb.gy/9bpff. Fill out the necessary information and submit a copy of your documentary requirement online, or you may scan the QR code to register. Step 2, secure your guarantee letter at 2D District, Ninong Hotel, Legazpi City, on your schedule or appointment. Initial validation of the documentary requirement will follow through or shall follow through. Go to the private partner infirmary of your choice and let the social or medical social worker of the health facility for assessment and submission of the documentary requirement. Upon the directive of the hospital, MW or MSW, go to the attending physician on duty for a medical check-up and provision of the pre-laboratory diagnostic request form. Undergo the actual medical procedure required within the hospital according to your queue time schedule. Yan tabi. Libre pa ini. Nakipagtabangan sa opisina ni Kong Joey sa mga health facility para ini sa mga maralaog na first year student dyan sa Bicol University. Dakula o natabang ini. Sa yan, aram nindo, ang pagpalaboratory kung ano ang mga check-up. Another burden ini sa mga magurang ang pagpalaboratorio, gurano yan. Ini po, libre na ng itatao
ni Congressman Joey Sarte Salceda ini sa mga incoming qualified and accepted Bicol University freshman students as prescribed by the BU Health Services and prerequisite for their enrollment requirements. Yan. This program initiative is in partnership with the Department of Health Regional Office 5 and 5 private hospital to provide universal health care coverage under the flagship implementation of medical assistance to indigent patients o MAEP program. Students may avail the free medical services from June 1, poon ngunyan, through August 12, 2023. Ayan. Okay na? Di, dako lang bagay bagatabi ini adi. Dako lang bagay kagianan ini sa mga magurang at the same time sa parte man kan mga estudyante. Dako lang gastos ini kundi inindo tabi na isiyan. Bako, dako lang gastos ini. Bako ini o gato sana. Piling abutan kiribo ang pagpaaro kayo ng mga laboratoryong iyan. O, kumusta ka dyan? Kung dahi ka minagasto pa ngayon sa katata, dakol nga kinag-moving up ng mga aki, na makalki mga gamit, bakal ki sapatos, bado, dako lang gasto. Here comes another, ini naman na pagpa-enroll. Siya nga kita makuakayan. Ngoni na, yun na po inian solusyon. Iyon na po yan ang solusyon na libreng itatao kan opisina ni Kong Joey. Under MAEP program tabi. Iyo? O yan. Kaya, igus-igus siya na nito tabi ang mga aki. Igus-igus ang tabi nindo. Ang pag-eskwela nindo. So, tultol. Dahil nangon yan uso ang mga pakupal-kupal. Ang pagluho-luho. Tadipisiulun ang panahon tabi. Unlike before, kan mga panahon, sige ka to ang roluho kan mga aki. Cutting classes. Tapos drop nga kan subject. Pero nowadays, bako na yan araw kayahan ang dapat. Dapat tultulan ang pag-eskwela. Ang labanan ngunyan, dapat igwa kang pakasabot, igwa kang knowledge. Baka may inadalan ka. Dipisil ang labanan sa pag-anap kay trabaho. Dipisil ang pag-anap kay trabaho kung dai ka man kay credential na itatao. Diya po. Okay? Sige, 12 minutos po. Bago mag-alas 5 nin pagkahapon, may pigaanap ako digdi. Pigiskan ko nga na iso cellphone ko. Igwa ki puon sa aga, may ipapanaong mga mga gamit, mga farm inputs at opisina ni Kong Joey. Tanakaurong ko kay ni the other day si Jos Barcelon. So na-interview tabaga digdi several weeks ago. So siya focal person kan Alba Young Farmers Organization. So national awardee. Tapos ining So pagtanong mo sa mga barangay,
landscaping, nakaunabi siya kato na igwasindang ipapanaong mga gamit sa mga farmers. Sa aga pala mapoon ito. Day ko garing na kon nawara, day ko na lamang ani na check kung anong mga barangay ka ito ang makikinabang. Pero definitely, sure to siguro, dakol ka ito ang makikinabang ng mga barangay. Bako? Ayan. So, bot sabihon, mga tugang, na padagos ang espersos kan 2D, na matabangan ang mga namamanuaan. Iyo, ang sa tuyang mga farmers. Sabi nga ni kayan, ang mga farmers are the backbone of our economy. Yan. Tasinda baga ang nagmaliugot na makaproduce nin mga pagkakan. Kundi ini mga paratanom na ini at pag-una nindo, may kakaunon kita. So yun yun man ini ang target kan gobyerno na maprotiran, masuportahan ang mga farmers, mga fisher folks. Iyan. Otherwise, may problema kita sa pagkakan. Kaya gusto na sa natabi ang pagtaonin ayuda digdi sa mga farmers nini. Maski ang gobyerno national, iyo man po ang target ninda na matabangan ang mga ini para mas na makaproduce da nin mas dakol na produkto na kita man sa natabi ang makikinabang. Bako? So, maski ang national government or local government unit or ang mga congressional offices, ang agriculture, ang saro sa sendang pigtatawanin doon ngunyan. Bata sabi nga, kaya nga ni, pig-inganyar kan gobyerno tabaga, na iingganyaron ta sa mga kaakian na mag-involve sa agriculture. Mawara so notion o so kaisipan kan iba na ngaya daing saram sa pagtanom. Sabi kan iba. Nata, una nindo, yan. Sabi digdio, medical assistance, burial assistance migo, pati pambakal kibulong, maski pamasahe migo. Gusto na sa napagtabang ni Pading Boss, kong Dad Joey. Constant kindness talaga, love and serve all. Tama yan. Tama yan, the king. Yan. So sabi talaga ni, pig-encourage ang mga hobbiness na mag-involve sa ano nga rin kayo ni, sa farming. Bako naman araw ka itong panahon na magudak, makaka dyan sa kabasan, mailamon, mag-apon ka dyan. Iba naman ang farmingon yan, using the modern technology. Ngayon maasok. Dahil naman ngunyan. Nata, nakailing ka pa ngunyan, tata na maski pakaras. Nakailing ka pa ngunyan ki patuloy, pababa,
sa mga dahil naman baga using pambira na nga ni ako makailing kikarabaw na guyod-guyod sa kabasan. Taan uso ng ngunyan, may mga makinarya na bagatabi. Makinarya na uto duman sa Nueva Ecija, sa Pilmec, duman sa Science City of Muñoz. Nakaduman kami one time. Maili mo duman mga ginaribong makinarya. Dahil naman kay puwan kay minsan nga ni remote control na ang pahit. Dahil naman kay puwan ngayang iyan napakaras nga ni. Ang pagtanom nga ni. Minsan masina ang nagigibo. Dahil naman mapapagal kimaraying ngunyan ang mga farmers. Dahil naman nga kidaga kami, pinabarakal na ngayon ni Pai. Kan mga panahon ngaya. Sabi ngaya kan mga gurang ka ito, dahil na ka mo mag-arog sa mo. Na kami nagmaliugot na magparatanom, magbalad sa init kan aldaw, nga pa eskwela sa nakamo. Kaya abo ming agian nindo ang pagtios me. Todo, dapat bako arog ka yan. Sa farming, maray ang buhay. May pagkakan ka aro-aldaw. Natauna nindo, uning mga ibang mga foreigners na minadirig di sa to. Minadirig di sa toya, minabirisita digdi sa toya. Una nindo, anong trabaho kan mga yan? Ani ba kayan mga tugang, mga paraoma? Mga paraoma sa ibang nasyon. Nagdamot sinda ki kwarta para mas na pagkatapos-tapos nga kan pagtanom ta, maburo bakasyon man nga lamang kita sa Pilipinas. Di mga nakaorong ko kayan. Sabi ko, ano tabi ang trabaho nindo duman sa lugar nindo? Australia, nga sa Amerika. Farmer nga kami. Farmer nga kami. Di mo man marepara ito maputi. It took us nga several years na makadamot kan kinakaipo na kwarta para mas na puro pasyarman nga lamang. And we choose nga the Philippines. Uyog-uyogon mo yan. Farmer man sinda. Kita man digdi ang mga farmer. Iba man na farmer digdi. So talagang tunay na farmer. Iba nagdamot man. Nakadamot man. Mapa Singapore man nga kata misis. Ilingon taman nga lamang ang kamugtakan kan aki taduman. O mapaong kong nga lamang kita. Yun yan. Bako? Okay. Bueno, mapaaral mo tabi kita. Tapos na kita kan sa tuyang pag-arresto na digdi sa 2D sa GB Albay Ahead. Sa pag-aaral po kan opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda at Anims Flora Solado Technical. Ina po unaan sa indong nakariba digdi sa programang ini. Midwinter alta po. Hasta sa masunod sa Sabado naman. Mga bolos and marinapon sa indong kabos. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.